Okay, maya po oras labot ka Pampangan. Chuta mo kayo ng carbon coffee ng Joy. Magkape na kayo po. Kaya na kayo, isa kayo mag-coffee break. Okay, ininggawan na mo, kawalang pulot, anam na yun, kanigyan ka tamang Tagalugan. So, mag-umpisa tayo, medyo nakalarenin eh. Ing muna, taus. Yung Kapampangan na po is laos. Gusto yan. Ing tutuki, tutong. Bangi. Ing tutuki, may kapatayo. May kapatalakad. Ing tutuki, may kapatuyo. May kapalangi. Okay. Apanalunan. Simbot. Tutuki, madalian. Malaguanan. Ing tutuki, manalaga. Manyese. Yes, tutuki, tatawid. Lilipat. Okay. Ing tauli, mituloy. Melaos. Tapos, wita, ganyan po ka rin. Sana makakaliman din yung Tagalugan na rin at yung panapanabil, hindi pa napampangan tamo. Nung nakintang kasabing kapampangan, kapampangan ng tala, din kaya katamong anak, din kaya katamong apo, kapampangan ng tala. Tamo may panagarog kasi chuta mo kayong kapampangan tamo. Chuta mo kayong Pampanga, dapat may pangapampangan tamo. O sige, gamit tamo kayo ng gamit yung tutuki. Kapampangan po at pagmarunong. Tuwing tamo ka, salamat.